Nā, hei tēnei ahi tonu nei, ka tai atu te pūrongo a te kapa West Tigers ki te NRL. E pāna ki te take I huri ai a Benji Marshall ki te whawhai I waho I tētahi wharekai I poi hākena. He whakatauiratanga mo te iwi Māori. I te rā nei kua huri ake anō o na whakatau ki te ngau I āia. Whaimuri ake I tētahi whiu kupu ki konei, ko te whakapai he whawhai I whaimuri ake. Nā tēnei ka haere atu a Benji ki te whare pirihimana. It's now, of course, a legal matter and we need to respect the legal and justice process that will follow. He uri a Benji no ngai tūhoe, a e mō heo te ana hoki mo tana koe I runga I ngā papa tākaro rīki. A I te wiki kua pahure, ka tū a Benji hei kanohi mo te tākaro NRL, mo te taurua mano te kaumātahi. Aha kua ngā piki me ngā heke, kei muri tonu tōna whānau I āia. Karo atu, tēnei e whai atu nei nā me ki, nā oha ki, o tana pāpā I whakatipu I ai. Hakua I karo te matua keke o Benji a Henry Marshall, ia mātau kāmera I te rā nei. Engari hei tāna ki au I runga I te waia I te rā tonu nei, arā ko te mea nui ke, kia kaua e riro mā tēnei raru, e whakaiti e rātu o ngā mahi nui, nā taumata hoki kua taia e Benji. Kei te ahu aroha atu au, tēnei kua kūmea mai ki raro I nā mahi harawene pua hai o wētahi atu. And there's times where, let me tell you, you can't explain the disappointment. Kāre e kore, koe nei tētahi o aua wā, ka tū whakaiti a Benji Marshall. Ko Hinerangi Goodman, mō te karere.